Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 14, a neu 1 pan 6na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah eite khamuanna hong pia hi. Bangci hiam cih leh, note na lungkham kei un, na lungnuam un. Pasian um unla, kei zong hong um un. Note om nading ka Pa inn ah mun tampi om hi. Tuate a bawlkhol in kei pai ding hing, ci hi. Tua khit ciangin ah note kiangah kong pai kik ding hi, cih zong kamvai kha hi. Tua ahih manin ah leitungah bang hangin lungkham i hi hiam cih ciangin ah, i pai nading mun i tel loh ciangin, na khat peuhpeuh i tel loh ciang, i theih phat loh ciangin kilungkham mahmah hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah a lungkham ding deih lo ahi hi. Bang hangin deih lo hiam cih leh, amah pen Pasian Tapa hi mah taleh, mi tampi takin ah Pasian Tapa in na sang thei lo, Judah mi tampi in ah na nial ahih manin ah, note lungkham kei un, Pasian um unla, kei zong hong um un, a ci hi. Mite in ah Pasian um hi, ahi zongin Topa Jesu um lo hi. Pasian Tapa ahih lam phawk lo, tel thei lo ahih manin Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah khauhtakin ah a hilh ahi hi. Tua bek tham loin note om nading inn ka Pa inn ah a kicing takin om hi, ci-in ah lungmuanna na pia hi. Tua ahih manin note in ka pai nading na thei uh hiam, ci-in ah a dot ciangin ah Thomas in ah, nungzuipi Thomas in ah teltakin na phi hi. Ka thei kei uh hi, hong hilh in, nang koi ah pai ding na hiam? Koici pai ding ka hi uh hiam, ci-in ah dong hi. Tua bangah a dot ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam? Kei in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna ka hi hi, ci hi. Kei hong zui un, a cihna hi. Tuni-in ah pai nading mun i theih loh ciangin, leisa hong kingen hangin, tua mun pan kawi ding, tua ci, tua ci, ci hangin i lungmang mahmah hi. Ahi zongin ah i muan khat in ah ka nung hong zui in, ci leh kilungkim mahmah pah hi. Tua ahih manin ah leitungah a lungkimhuai mahmah hi. Topa Jesu in kei in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi, kei hong zui un, ci-in ah amah in lam hong lak ngiat hi. Leisa a pia ziau hi nawn lo hi. Kei hong zui un, ken kong hilh ding hi, a ci ngiat hi. Tua ahih manin ah lampi bangci theih ding, amah en ding, ama nungzui ding, aman i mai-ah hong paisak ding, tu-in ah aman lam hong hilh khin hi. Eite tungah hilhcianna hong pia hi. Bangci bangin gamta ding i hi hiam? I nuntaknate ah bangci bangin thu ngen ding, bangci bangin Pasian bia ding, bangci bangin itna nei ding, bangci gamtat ding, tua teng khempeuh amah in ah lam hong lak khin zo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei Topa Jesu nungzuite pen i lungnopna, i lungkimna pen tua ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah note lungkham kei un, a cih phawkin ah, eite in i lungkhamna teng panin ah paikhia in, tuni-in ah Topa Jesu in ah eite a ding om nading bawlkholhsak hi. A Pa inn ah mun tampi om hi. Tua mun i pai nadingin amah mah in lampi hong hilh hi, cih phawkin ah i nuntaknate ah Topa Jesu i lamhilhna i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.